ओम So in the last class we had discussed about growth, reproduction, and now we will go through the metabolism part. So this is another the characteristics feature of living organism, which is actually defining the living, how the living is different from non-living. Conversion or chemical reaction taking place in the body of an organism are collectively known as metabolism. I told you in my earlier video that metabolism or metabolic activity is nothing but the cellular activity which is happening within the cell. माने मेटाबॉलिज्म रे केवल सेल भितरे इनसाइड द सेल व्हाटएवर द एक्टिविटी और सेल रो रिएक्शंस जहाँ भी किछि होची दोज आर कलेक्टिवली कॉल्ड एज मेटाबॉलिज्म्स ओनली. Again, all plants, animal, fungi, microbes, all the living organism show metabolism. Without metabolism their cell cannot perform at all. So metabolism माने बिना मेटाबॉलिज्म रे सेल कोन एक्टिव रहिबो. सेल इज अलाइव, सेल जीवंत अच्छी, अलाइव अच्छी मीन्स सेल भीतर मेटाबॉलिज्म चली. नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स डू नॉट एक्जिबिट मेटाबॉलिज्म एट ऑल. देयर इज नो पॉसिबिलिटी. मेटाबॉलिज्म इज ब्रॉडली डिवाइडेड टू कैटेगरी. गोटे होची एनाबॉलिज्म आ गोटे होची कैटाबॉलिज्म. माने बोथ एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक रिएक्शंस अकर साइमल्टेनियसली विद इन द बॉडी. Anabolism means what? Anabolism means synthesis. Synthesis माने inside the body there are various smaller molecules are there. Those smaller molecules join together to form complex molecule. हला तो so anabolism means synthesis. Catabolism means degradation. Means inside the body or inside the cell there are various complex molecules are found which need to be degraded. कौन होची? सी whenever आमे गोटे घरटे करूचे, we are constructing a house. What is happening during the construction of house? We are degrading some particle, we are synthesizing some particle. आमे किछिटा जिंस को पत्थर गुड़ा को डिग्रेड करी आनी कि आमे रखुचे तो फाउंडेशन डा कंस्ट्रक्ट करूचे. ओके फिर डिग्रेडेशन हला. आमे इटा को इटा जोड़ी जोड़ी सीमेंट जोड़ी जोड़ी ताको गोटे कांथ करछे सेठी सिंथेसिस हला. कांथ कला परे मध्ये आमे गोटे झरका करिवार अछि. देन वी आर डिग्रेडिंग दैट वॉल एंड मेक ए माने विंडो पई किछि पोर्शन करूचे. यस और नो? सो degradation and synthesis are the simultaneous process of a system. गोटे जगार जदि किसी काम चलती तो से दीटा जिनस हम डिग्रेडेशन ऑफ सिंथेसिस. इन द सेम वे
when living cell performs its living activity or cellular activity within its cell, this means that the activity includes both degradation and synthesis, and the degradation of cellular activity is called as catabolism. Synthesis of the cellular activity is called as anabolism. These are two smaller particle misigala, synthesis hala, anabolism hala to form complex particle. This is a complex particle, तीन जाक मिसी जाइछंती सी पूरा complex form हला, ये भांगिला, भांगी की तीनटा पार्ट हो गले. This is catabolism. The same way रे molecule सहित होउची the molecules which are found within the cell. Metabolism is the defining feature of all living organisms. Metabolism defining पूरा perfect feature, एटा non living रे हमारा chance आगा नहीं किछि. Reactions can be demonstrated outside the living body in a test tube, जोरा कि हमें practically हमें laboratory रे different test करी कि मध्य हमें metabolism केमिति होउछि हमें जानि परियो, we can understand easily. A metabolic reaction performed in a test tube, in vitro fertilization, जोरा कि हमें आगु को we will study that. Test tube baby formation माने fertilization is happening within a test tube, माने outside of the body, जोड़ा कि naturally fertilization occurs inside the body of a human. Female body भितरे fertilization हेले baby can be formed, गोटे embryo form है कि baby can be formed. That is happening within the body. सेटा in vivo fertilization within the cell, within the body. But in vitro fertilization, in vitro माने outside of body or inside lab. Lab रे हमें fertilization करछे. Sperm and ovum can be fused together to form zygote, then to embryo. तापर हमें आउथरे मदर यूट्रस भितर ताको इम्प्लांट करूचे, आउथरे फिक्स करूचे, then सी आउथरे गोटे बेबी रे फॉर्म होचे. So the fusion of sperm and ovum occurs. तो एठी मध्ये गोटे मेटाबॉलिक सिस्टम चलला ना, मेटाबॉलिक एक्टिविटी हला. Then that can also be हमें सेटा watch करि परिबा how the metabolism occurs in laboratory. So that is what is written here. Then organization or cellular organization or body organization. माने गोटे living organism रो body रे किमिति cell रहउचे, how the cells are constructed, unicellular ना multicellular, all those things. Each इठा गोटे जिंस पढिबा कि the fundamental unit of a living organism is called as cell. माने living organism रो जहाँ भी किछि एक्टिविटी माने स्ट्रक्चर अच्छी किंबा फंक्शन होची से सबु पाई रेस्पॉन्सिबल किए सेल. सेल इज द बेसिक फंडामेंटल स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ द बॉडी, लिविंग बॉडी. सो ईच सेल कंटेन डिफरेंट टाइप ऑफ सेल ऑर्गेनेल. सेल भितर डिफरेंट टाइप रो सो पार्टिकल्स अच्छी, compartments अच्छी, and those compartments are responsible for some specific functions that we will study in the chapter of cell. When we will discuss about cell विषय आमे आगो को पढ़िबा. There we will understand what are the cell organelle and what are the specific functions of those cell organelle that we will study. So each cell contains different type of cell organelles to perform specific function. So a cell is an organized structure. Cell da gote kon organized structure. Unicellular organisms carry out all life processes within a single cell. Gote single cell mane gote living organism we will discuss in our next chapter, biological classification. There are various living organisms which are existing only one cell. Only one cell is there within an organism. Taku kojan unicellular organism. In some organisms multiple cells are also found, more than one cell. Those are called as multicellular organisms. So when one cell is found in one organism, then that one cell can be responsible for multiple function of that organism. जेमति कि बैक्टीरिया हला, गोटे बैक्टीरिया माने बैक्टीरियम, one bacteria को bacterium कहउछनी. One bacteria contain one cell only. Then that one cell is responsible for the maintenance of the whole life of the bacteria.
So, unicellular organisms carry out all life processes within a single cell, but multicellular organisms have different types of cell. Different type of cell thiba, each specialized cell perform particular function. प्रत्येक every cell रा किसी particular function रहिबा which can be performed by the whole multicellular living organism. In multicellular organism, related cell work together. जोड़े related cell इजे से माने मिसिकी माने काम करुथिबे तांकर related cell work together to perform a specific function. गोटे function करिया पे से माने सब मिसिकी काम करिवे. Such a group of cell are called as tissue. We understood tissue. Tissue means what? The related cell which are responsible for a particular function together are called as tissue. Okay, so, different type of tissue group together and function in coordinated way to constitute an organ. माने different type of tissue गुड़ा को सब मिसिकी together गोटे particular function पाई किंबा particular structure पे responsible है बे ताको हमें organ वाली को होचे. Then and different organs perform a related task altogether. A different organ different type रो गोटे related काम करछन्ती ताको हमें कोन कहउछन organ system, and organ system is responsible for performing a physiological activity. ले गोटे I will give you example. First we will complete the points here. The various organ system in turn together form a complete organism. माने different type रो organ system मिसी गोटे organ गोटे गोटे organism को तैयारी करछन्ती. Okay, so here this thus in multicellular organisms body is differentiated into smaller units and subunits which are arranged in orderly manner in such a way to form large part. This is known as organization. In multicellular organisms, cell represents the lowest level of organization, and tissue, organ system are the other level of organization. एटा कौन होची गोटे मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म रे सबडू लोएस्ट लेवल ला कोन सेल रहूची. सेल टुगेदर फॉर्म टिश्यू, टिश्यू टुगेदर फॉर्म ऑर्गन, ऑर्गन्स टुगेदर फॉर्म ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम्स टुगेदर फॉर्म कंप्लीट ऑर्गेनिज्म. तो ठीक है एग्जांपल देखिबा. फॉर एग्जांपल कंप्लीट ऑर्गेनिज्म होची ह्यूमन. मु ह्यूमन रो एग्जांपल दोची. ह्यूमन रो ऑर्गन सिस्टम कौन जो डाइजेशन हला, फिजियोलॉजिकल सिस्टम, देन ब्लड सर्कुलेशन हला, देन एक्सक्रीशन हला, देन रिप्रोडक्शन हला. हेले ऑर्गन सिस्टम कंप्राइजेस ऑर्गन डाइजेशन होची ऑर्गन सिस्टम. ऑर्गन कौन हला सेथिरे दिस माउथ, दिस स्टोमक, दिस स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ऑल दीज आर ऑर्गन्स. देन ऑर्गन कंटेन्स टिश्यू. The tissue कौन हला एबे stomach for example. Stomach रे different type of tissue are responsible for different function. Then tissue भितर cell रहिले तो one tissue contain lot of cell. तो इमिति है कि last रो the lowest subunit के cell. Cell is the lowest subunit and the highest is the organism itself. So all these things are organized in a proper way in living organism. But non-living organism does not have this type of proper organization system. Consciousness or respond to external stimuli. जरे कि सचेतनता बोली कहंती consciousness माने you know all what is the meaning of consciousness. So all organisms are sensitive माने they can respond to anything whatever this means what every living organism is reacting to every living organism is reacting to every action has equal and opposite reactions that you have studied it. So if you act on living organism, that living organism can react. So this is what is happening in this case. All organisms are sensitive and respond to various stimuli. Stimuli माने various actions.
various environmental factor to which plants are responding, that are light, water, temperature. Light पड़ियो, light को plant respond करुची, water, temperature, other organisms, pollutant, all those things are when a living organisms are under the influence of all these environmental factor, they are responding to these things. माने heavy rain हबो, heavy summer हबो, heavy cold climatic condition हबो. In this thing, a living organism will respond according to this. Heavy summer रे गोटे human being केबे हेले expose ही परिवो की, but गोटे stone जोरा की non living, गोटे soil non living, they will not respond anything else. Heavy rain होची तो से time रे कौन any living organism will be exposed to that heavy rain? No, they will need shelter. So at that time this soil stone will not react at all. So these are the things. This is actually called as consciousness. So animals have sense organs and a nervous system, and hence they are comparatively more sensitive than plants. Animal manakar टिके consciousness अधिक रहुची compared to plants because they have nervous system. That is what here is माने told here. So we can say all organisms are aware of their surrounding. Yes, every organisms तांका surrounding को respond करचंदी, aware थौचंदी. But human is superior. Yes, because human is having more consciousness because of its complicated neural system. Nervous system जो complicated रोची से कारण जोगो human माने टिके बेसी superior रोचंती to them because it is having self consciousness. तांकर self consciousness रोच टिके. The number of species that is known and described range between 1.7 to 1 million. एतिकी species अच्छंती 1.7 million to 1.8 million species. Millions means 10 lakhs, 1 million. तो एतिकी type of different type of species are found on this earth. This refers to the biodiversity. माने this is actually the biodiversity of this earth only. See, then we will go through the nomenclature part. What is the nomenclature? Nomenclature is nothing but the pattern of naming of living organisms. Pattern of naming. Pattern of naming. See how you can understand these things. We have understood there are variety of living organisms found in on the earth. So how will we categorize them? आमे केमिन तांको कैटेगोराइज करिवा अकॉर्डिंग टू द कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स. तो तांको कैटेगोराइज करले गोटे गोटे ग्रुप रे तो रखिबा. सी देयर आर ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन. से ग्रुप ऑफ ह्यूमन बीइंग्स आर देयर दैट वी कॉल इट एज पॉपुलेशन. तो से डिफरेंट एजेस ऑफ ह्यूमन बीइंग्स आर फाउंड. वी क्लासिफाई देम अकॉर्डिंग टू देयर लाइफ फेज. वी क्लासिफाई फ्यू ह्यूमन बीइंग एज चिल्ड्रन, few as teenager, few as young ager, few as old ager. इमिति क्लासिफाई करले. तो टीनेज ग्रुप रे तांको रखिले आमे. देन टीनेजर भितरे few are from 0 to 5 year, few are चाइल्डहुड रे कोन रखिबा, few are from 0 to 5 year, few are from 5 year to 10 years. इमिति दीटा कैटेगरी करले. तो इमिति कैटेगराइज करी करी आमे स्पेसिफिक जाउचे गोटे लिविंग ऑर्गेनिज्म को. स्पेसिफिक गला पर ताकू नाडे दउचे कि ओके नाउ इट इज होमो सापियंस, नाउ इट इज मेंगिफेरा इंडिका. होमो सापियंस इज द नेम ऑफ ह्यूमन, मेंगिफेरा इंडिका इज द नेम ऑफ मैंगो. ओके, सो इस्चेरिचिया कोलाई इज a name of E. coli, a bacteria. So nomenclature is most important to recognize a living organism perfectly. If we do not remember one thing, if you do not have a name, तमर जदि ना नथांता, how one will recognize you? मोर ना सनत महांती. If I will not be called as a Sanat Mohanty and no name will be given to me, how will I be identified as a human being?
as a citizen of India, as a citizen of Odisha, or wherever I am staying, how will I identify myself? Is it possible? No. So scientifically, according to the characteristics of different living organisms on this earth, they are classified into different categories, and according to their classification and characteristics features, living organisms are named particularly. Okay. Name of organism in local language of a region is called as common name. जेमिति कि आमे आंबो, पणस, मणिष, बोईतालु, काकुड़ी, टमाटो, these are the common name in Odia. Like that, English रे अछि सिमति टमाटो, ब्रिंजल, पोटैटो, pineapple, these are English common name. सिमति हिंदी रे गोटे नेम अछि, तेलुगु रे ये तो common name. इमिति आमे different living organism naming करूचे, but this is not scientific. जे scientifically categorize है नहीं. This is a very common name, vernacular name बोली कहूचे आमे ताको. The use of common name has some problems. For example, in different countries, different language are spoken, and hence common name of an organism will be different in different countries. गोटे particular organism को अलग अलग ना देले, then what will be the logic? How will there will be very tough to discuss and identify or analyze a particular living organism perfectly, because in every places the living organisms are named indifferently. So it is very improper. So there should be one name which should be scientifically given, and that name will be called worldwide. जेमिति कि होमो सापियंस, इंडिया रे मध्य होमो सापियंस, ये ब्रिटेन रे भी होमो सापियंस, अमेरिका रे भी होमो सापियंस, एवरीवेयर होमो सापियंस will be called, because it is the scientific name for human. It is difficult to learn all common or regional name of an organism that has all over the world. Therefore, biologists assign standard name. Okay, एटा बुझिबार जिंस किछि नाही, हमें पढ़ी पढ़ी जाउछे, जोडे बुझा जिंस आछो that I will describe you. Standard name which are used all over the world. The process of assigning a standard name or scientific name to an organism is called as nomenclature. That is what I have told you. कि nomenclature is the pattern of naming of a living organism. For assigning scientific name to plants, principles and criteria are provided. माने मु जो कहिली, whatever I have told you, कि living organism are named because of its characteristics, features and all these things. तो को living organism को को group रे रखिबा, को characteristics अनुसारे this particular living organism will be grouped under this category and this category, and all these rules will be compiled together and given a coding system. Okay, ए सबु जिंस गुड़ाक एबे इंग्लिश रे गोटे अल्फाबेट अच्छी बोली तो डिफरेंट नेम्स आर डिफरेंट वर्ड्स आर प्रोड्यूस्ड इन इंग्लिश लैंग्वेज. सेमिति ओडिया रे सेमिति हिंदी रे डिफरेंट अल्फाबेट थिबा जोगु डिफरेंट वर्ड्स गुड़ाक प्रोड्यूस हो परुची. द सेम वे जो कोडिंग सिस्टम थिबा दरकार, गोटे प्लांट को गोटे नेमिंग डे करिवा, तो देयर शुड बी अ कोडिंग सिस्टम. व्हाई दिस प्लांट विल बी कॉल्ड एज, व्हाई मैंगो will be called as Mangifera indica, why this particular living organism will be called as Homo sapiens. तो ए सबुर गोटे रूल अच्छी, गोटे सिस्टम अच्छी. एमती मन को आसला Homo sapiens कहदबा, it is not like that. तो ए सब rules regulations will be assigned, will be given in this coding systems. International code for botanical nomenclature जोड़ा कि ICBN, and as for assigning scientific name of animal, एडा कौन हला प्लांट मानन को ना देवा पे ए सिस्टम डा करा हला. एनिमल गुडा को ना देवा पे कौन करा हला ICZN, International Code for Zoological Nomenclature. Each scientific name has two components. See, this is the important topic which is actually called as binomial nomenclature. Underline the point, underline the word binomial nomenclature. Whenever
I will ask you the short notes on binomial nomenclature. You have to write these points. This is most important. Each scientific name has two component. प्रत्येक साइंटिफिक नेम रो दीटा कंपोनेंट रहिबो. गोटे होची कोन जेनेरिक नेम आउट होची स्पेसिफिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट गोटे कहउचंती. द जेनेरिक नेम इज ऑलवेज प्लेस्ड फर्स्ट फॉलोड बाय स्पेसिफिक नेम. माने फर्स्ट जेनेरिक नेम रहिबो देन स्पेसिफिक नेम रहिबो. होमो सापियंस, होमो होची जेनेरिक नेम, सापियंस इज स्पेसिफिक नेम. For example, scientific name of mango is Mangifera indica. Mangifera hochi generic name, indica hochi specific name. In this name, the first component is Mangifera. See, Mangifera represents generic name, while second component is indica represents specific name. This system of providing a name with two component is called as binomial nomenclature. गोटे लिविंग ऑर्गेनिज्म को आम दीटा ना जेहेतु डाकुचे. फॉर एग्जांपल मो ना सनत महांती. तो महांती इज माय जेनेरिक नेम, सनत इज माय स्पेसिफिक नेम. माने माय एक्चुअल नेम इज सनत बट महांती, व्हाई? बिकॉज आई एम बिलोंगिंग फ्रॉम महांती फैमिली. इट इज माय आइडेंटिटी. इफ महांती विल नॉट बी यूज्ड with my name, so where is my origin? How one can understand? Simply if Sanat will be my name, how one can recognize that from where this person is belonging from? How one can recognize? Is it possible? संभव कि जदि मोर ना केवल सनत होता कि जड़े मत चिन्हाटा सहज होता कि कौटू आसी कौन रोचे कौट रोचे लोकटा. नो, सनत महांती हेबा जोगु देयर इज ए क्लू that okay fine, this person is belonging from Mohanty family. Then where is Mohanty family? Of some place, some Berhampur. Where is Berhampur? Of some place, some Ganjam. Where is Ganjam? From Odisha. Where is Odisha? From India. Where is India? From Asia. Where is Asia? From world, from earth. Where is earth? From solar system. So this is the way of gradation, categorization of a living organism and name a living organism. तो इमिति आमे देखिबा से टेक्सोनोमिकल हायरार्की बोली कहउचंती. सी आई हैव गिवन यू द हायरार्की. हायरार्की माने कैटेगोराइजली फ्रॉम टॉप टू बॉटम और बॉटम टू टॉप. गोटे कैटेगोरी गुडा को आमे स्टडी करछे हायरार्की लेवल. दैट वी विल स्टडी नेक्स्ट. सो categorization is fine, that is done, but at last we have to call a living organism, we have to name a living organism. तो मोर मु जो कैटेगोराइजेशन हेली वर्ल्ड तापरे एशिया तापरे एशिया पॉपुलेशन रे इंडियन पॉपुलेशन, इंडिया पॉपुलेशन रे आउथरे ओडिशा पॉपुलेशन रे आउथरे गंजाम पॉपुलेशन बरहमपुर पॉपुलेशन रे आउथरे पर्टिकुलर गोटे एरिया रे रहउची धरनिय अरविंद नगर पॉपुलेशन. अरविंद नगर रो जति पॉपुलेशन अछंती से भितरे महांती फैमिली बोली गोटे फैमिलीटे अछि. से भितरे सेठू मोर नाडा आसला महांती. देन माय नेम इज सनत. सो इन द लास्ट कैटेगोरी दीटा रे मोर नाडा हला. ओके, बट हायर कैटेगोरी कौन मोर ना एमिति कि सनत महांती ऑफ अरविंद नगर, ऑफ बरहमपुर, ऑफ गंजाम, ऑफ ओडिशा, ऑफ इंडिया, ऑफ एशिया, ऑफ वर्ल्ड इमिति कि मत डाकिबो केबे? नो, इट इज नॉट माय नेम आल्सो. No doubt this is my categorization, but this is not my name. My name will be called in the last category. Okay? Same way आमे पढ़िबा से आगो को सिमिति मेंगीफेरा होची जेनेरिक नेम, इंडिका होची स्पेसिफिक नेम. आ स्पेसिफिक नेम तळु को आउ कोनसी सिमिति स्पेसिफिक कंपोनेंट्स एतेटा नाही. The system of providing a name with two components is called as binomial nomenclature, and this was given by Carolus Linnaeus. Carolus Linnaeus, he is the important person who has actually given binomial nomenclature, who has discovered. So remember this name of the scientist. हेले एठी आमे मेंगीफेरा इंडिका रा जिन एग्जांपल देले एटा गोटे जिंस इंपोर्टेंट मन रखिया दरकार. द जीनस जेनेरिक नेम रो सब बेले फर्स्ट अल्फाबेट विल बी कैपिटल लेटर
and second specific name first alphabet will always small letter, and this generic name and specific name will be written differently. देखुच ना नहीं सी Mangifera indica, where is Mangifera indica? Mangifera is capital, M capital, I small here. So it will be written separately. Whenever you are writing with your hand, it a rule achi. I am telling you the rule. It is not my thoughts. Eta printing heigire achi. Printing heigi achi bole eta underline helani. But whenever you will write Mangifera indica, write Mangifera and indica separately and make underline. That is the correct way. I will just show you. See, here it is written here it is written this is actually the correct way. Look into this is generic name, this is specific name. The first alphabet of generic name will be capital, the first alphabet of specific name will be small, okay, and whenever you will write separately and make underline also separately. This is the rule how to write scientific name, okay. Whenever you will write, you will make underline, but whenever you will print, it is not needed to underline the words separately. So what is the rule of writing scientific name or biological name? Biological name are generally in Latin words. I have told you earlier also, the words whatever we are studying in biology other than English, those are generally Greek word or Latin words. If it is derived from any other language, जदि एटा आउ को लैंग्वेज रु डिराइव हला, इट शुड बी लैटिनाइज्ड. से लैटिनाइज कर दे माने ताकु मते लैटिन रे मॉडिफाई करा हि जिवो. The first word is in scientific name denotes the generic name we have discussed. Our second word ta kono specific epithet or specific name boli कहउछन्ती. The first word representing the generic name starting with a capital letter, I have told you, while the specific name is written with a small letter, it can be illustrated with the example of Mangifera indica. We have discussed it. Both the word in a scientific name when handwritten are separately underlined or printed in italic. Separately underline करा हबो जदि हाथ रे लेखा हिथिबो, नहले जदि प्रिंट हिथिबो बोले italicized लेखा हबो. See, it is italicized Mangifera indica. If you write in, if you handwritten, if you write in handwriting, then you will underline as I have shown you, okay. But if you print it or write in italicized word or print in italicized word, at the end of the biological name after the specific epithet name, the author is written in an abbreviated form, that is Mangifera indica LIN. इमिति मध्य abbreviated form रे रहुची, माने latinized बोली, okay. Mangifera indica latinized बोली LINN बोली रहुची, but LINN is nothing, no specific and no general, it is not needed also. In some words LINN रहुची माने कोन से latinized हेची word टा. It indicates that this specific species was first described by Linnaeus. See, latinized हेची हाउ Linnaeus द्वारा मध्य describe हेची, सेथि LINN बोली कहउछंती. एडा LINN लिखि देले कोन ए स्पीसीज टा डिस्कवर हेतिला Linnaeus द्वारा, कैरोलस Linnaeus द्वारा, ओके. आउ सी सेडा को लैटिनाइज्ड करथिले, सेथि LINN बोली लेखा हला.
नाले इट इज नॉट नीडेड LINN माने किछि नेम नाही जस्ट फॉर आइडेंटिफिकेशन ऑफ कैरोलस लिनियस साइंटिस्ट आइडेंटिफिकेशन दो Okay, we will discuss our next topic, classification, in our next video. So you go through the notes. See, I have given you some differences, difference between growth in plant and animal, difference between unicellular and multicellular organisms, difference between anomalism and catabolism. We will discuss classification in our next video, but I am just going through the topics, the question and answers, whatever I have given you in notes here. The plants grow faster and continuously throughout their lifespan. Plant growth बहुत fast होच, but animal grow slowly and after reaching certain size and age, animal stop growing. Animal रा गोटे young age परे परे आउ तार growth एते होनी. Generally, human रा for example देखो ना, young age पर्यंत बड़ा rapid grow होची, young age attain करला पर और growth बहुत slow हो जाउची. अब किसी age परे growth stops completely. But human can survive, but growth stops. But plant मध्ये सेमती very old हला पर growth stop होची, but that will take lot of time. So plant grow for long time. Here unicellular organisms की growth can be observed only in vitro culture. In vitro, remember, in vitro means inside, out of the cell or body, but inside the lab. किछि गोटे कल्चर होची आमे माइक्रो ऑर्गेनिज्म कल्चर करछे लैबोरेटरी रे जिमि तमे यूरिन टेस्ट करिया को जाउछो ब्लड टेस्ट करिया जाउछो सेठी किछि टेस्टिंग होची कल्चर होची सेठी सब ये गुडा को सब तो दोज आर कॉल्ड एज इन विट्रो कल्चर दैट इज नॉट हैपनिंग विद इन द बॉडी दैट इज हैपनिंग आउटसाइड ऑफ द बॉडी आउटसाइड ऑफ द लिविंग बॉडी आउटसाइड ऑफ द लिविंग सेल सो दैट इज कॉल्ड एज इन विट्रो इन विवो मीन्स व्हाट इनसाइड द सेल से माइक्रो ऑर्गेनिज्म गुडा को आमे लैबोरेटरी रे कल्चर करी कि देखिले माइक्रोस्कोप रे कि हाउ दे आर लुकिंग लाइक ओके इफ द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर देयर प्रेजेंट विद इन आवर बॉडी एंड विद इन आवर सेल एंड डूइंग द एक्टिविटी दैट इज कॉल्ड एज इन विवो एक्टिविटी फाइन सो आई हैव गिवन यू एन एग्जांपल माइक्रो ऑर्गेनिज्म रो एग्जांपल देली किंतु आम बॉडी भितर कि सेल भितर जहाँ भी किसी एक्टिविटी होची सेटा को इन विवो बोली कहउचंदी बॉडी बाहर जदी हला ताको इन विट्रो बोली कहबा हमें कोडा लिविंग एक्टिविटी नॉन लिविंग एक्टिविटी कथा नहीं लिविंग एक्टिविटी जदी बॉडी बाहर हला सो ग्रोथ कैन बी ऑब्जर्व्ड ओनली इन विट्रो कल्चर हेले यूनिसेलुलर जेमिति कि बैक्टीरिया कहली बैक्टीरिया किंद ग्रो करची कोन करची हमें किमिन देखिबा दे आर यूनिसेलुलर दे आर नॉट लुक माने नेकेड आइ रे देखा जाउ ना आंदी बॉडी भितर थिबे को लिविंग बॉडी भितर जे किमिति हाउ विल दे बी अपीयर्ड सो तांको हमें लैबोरेटरी नेबा कल्चर करले वी कैन इजीली लुक इन माइक्रोस्कोप दैट ओके दीज आर द बैक्टीरिया दीज आर द एक्टिविटी दीज आर द कैरेक्टरिस्टिक्स बट मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म जेमिति कि प्लांट हला जेमिति कि एनिमल हले ये हले ताकू हमें कोन इन विट्रो भी देखि परिबा ऑब्जर्व करि परिबा ओके एबे प्लांट रो सो डिफरेंट ब्लड सैंपल्स नले ये आमे देखि परछे लैबोरेटरी रे कि किमिति ब्लड सैंपल गुडा को ब्लड सेल गुडा को काम करछि किमिति हार्ट काम करछि ओडा सो मशीन लगे कि आमे देखि परछे वी कैन ऑब्जर्व दैट इन लैबोरेटरी एज वेल एज से भितरे मध्य काम करछि भितरे मध्य आमे ताको ऑब्जर्व करि परछे हम बॉडी भितरे एक्टिव चलछि सेडा मध्य ऑब्जर्व करि परछे
So this can be possible. Anabolism, as I have told you, these are nothing but which are concerned with the synthesis of a complex substance from simple substance, collectively called as like photosynthesis. Photosynthesis would example the carbon dioxide, water molecule all combined together to form glucose. So these are simple particle मिसला उडे complex particle glucose को तैयारी कला, carbon dioxide, water. सिमिति एटा कैटाबोलिज्म, कैटाबोलिक रेस्पिरेशन रे कोन जस्ट तार ऑपोजिट रेस्पिरेशन कोन बायोकेमिकल रिएक्शन व्हिच आर कंसर्न्ड विथ द ब्रेकडाउन ऑफ अ कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस इनटू सिंपल सब्सटेंस आर कलेक्टिवली कॉल्ड एज कैटाबोलिज्म माने डिग्रेडेशन प्रोसेस. लुक इनटू द रेस्पिरेशन कोन होची हमें सी फोटोसिंथेसिस रेस्पिरेशन हमें पढिबा आगो को हमर चैप्टर्स अछि पूरा डिटेल्स पढा हबो स्कूलिंग रे जहा अछि ताडू बहुत डिटेल्स हबो. ये सब टॉपिक गुड़ा हुए तो तुम स्कूलिंग रे भी पढ़ी थी बट दोज आर वेरी स्मॉल टॉपिक्स इन स्कूलिंग एजुकेशन. हमें एबे 11th 12th रे जहाँ भी पढ़ा व्हाट एवर वी विल स्टडी ऑल दोज आर इन वेरी लेंदी फॉर्म. टॉपिक रो ना सेम बोली तुम भावन जे हाँ मुझे पढ़ी दी सब स्कूलिंग रे मते दरकार नहीं पढ़ा. नो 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 वेरी फुलिशनेस. इट इज नॉट लाइक दैट. आमे फोटोसिंथेसिस तुम स्कूलिंग रे भी पढ़ीच बट एबे जोड़ा पढ़िया बहुत डिटेल्स मेकानिज्म रे पढ़िया बहुत डीपली पढ़ा जीवो. एनीवे सेटा हमर आगो को चैप्टर अछि. सो रेस्पिरेशन रे कोन डिग्रेडेटिव प्रोसेस. व्हाट इज हैपनिंग हियर? ग्लूकोज व्हेन एंटरिंग इनटू द बिफोर एंटरिंग माइटोकॉन्ड्रिया एडा सब अछि हम पढ़िबा. ग्लाइकोलिसिस होउची ग्लूकोज भांगुची आउथरे तार कंपोनेंट्स जाउची माइटोकॉन्ड्रिया भितर को एटीपी तयारी करची. ता मु सीधा रिएक्शन डाक होची कौन होची ग्लूकोज प्रोड्यूसेस कार्बन डाइ ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन कंबाइन टुगेदर गोटे कॉम्प्लेक्स पार्टिकल ग्लूकोज से ऑक्सीजन टिके मिसुची तयारी करची कौन कार्बन डाइऑक्साइड एंड एटीपी. हेले ग्लूकोज भांगी ग्लूकोज जो कार्बन डाइऑक्साइड गुड़ाक सिंपल पार्टिकल मिसी की कंबाइन टुगेदर टू फॉर्म एठे ग्लूकोज वेयर फोटोसिंथेसिस रे हियर ग्लूकोज अंडरगोज डिग्रेडेशन टू फॉर्म कार्बन डाइऑक्साइड. सो दिस इज कैटाबोलिज्म, दिस इज एनाबोलिज्म. So we will discuss next topics in our next video, and in the next video I will give you some assignment on the topics whatever I have taught you till now. Thank you.